abirta along pen kadokave aphan tame adap keme akardom nangpajir-iklo. Tangte pini adap abirta arju-ik tha. Arkoi niphai 29, 2026 arni, KATSSA amaiphu Samson Ingti pen amethang asai hem along pherangke amei kepha. Alangli ahin pen kaningje pon ateng ke, kedamtang Volongkom Aji along irrigation alongle along aron re pen kedo atum aphan ketharle asai keklem ke mepiklo. Puvoiphit setame Rongker adovan, church, masjid lapen namghar heihui ahem ketharle mate eviction etlo. Bonta mondir abang ke pangjok pondetlo. Lapen KAAC EM Madhuram Lekthe pen setame nithom apor hormu hortar pachirimsi nangpu pen apor chohangsi lamchak setame chipidunlo. Seta non nithom kalisi nipho throk plengthu-et anta ketharleledet aphuthak sodak pen kepachini. Pini labangso Karbi Anglong arat aphan ethe thini, alamthe kachethandun kangtung mate kapachinidun kangtung alamthe lapu helo nanglitum pherangke athengno pen. Lasi isi number isi abangke kedamtang Volongkom Aji along aron re pen hala irrigation alongle arlo, department alongle arlo ongdung akaprek akhei Bihari, Bengali, Muslim atum kedothip pen ajok tharle nangji pu ajodingklui pen Karbi atum thurpaksi chesonglo, dak ke khei, methang akhei aphan kachepathe pensi kachesonglo, dak ke, dhorom ta, dhorom pu ta pupedetlo, lapen organization pu amen ta en-edetlo, lapen political asong pu ta jongjedet pensi Karbi atum ning isi thurpet nang, chingri nang pu amen pensi haladak ajodingklui pen tharle nangji pu akachesong pedolo. Laso pen ajok dak Volongkom Aji along ketharle asai denglo. Setame haladak isi abangke, klem ta jokje, tam ta jokje pu ajat rat atum, ning klarsap kalidet, labangso aphuthak abangsi pini neli ahin pen setame, rat aphan peklar ingtung. Athe Volongkom Aji along katharle asai kedeng abangke, mane hala ilitum Karbi atum le, kheti kachoklem, inglong arit panpo, inglong arit me kekai le ke, me kechoche, inglong arit me kekai le, inglong arit me kechoche palom sukre sonda thaksi, Volongkom Aji along irrigation department alongle along eviction mate katharle asai keklem abangke hadak ke ingtheidang kali. Angton pen ketharle asai kedeng lake aron kechoklim kali pu abangsi kadokave a-Karbi Anglong arat lapen hadak methang, Langpher along Volongkom Aji along arat atum ma setame aning ingsamsedet. Athe haladak me kechoche atalom do-ola. Inglong arit chotukiji pulote me kaitok pen me seklun nangji, me cho-et nangji, lalote kheti klem mepo, sok chonong mepo, nempo chonong mepo. Non abangke haladak abangke klemlo, klem ke klemlo, setame kepalom dokok. Kepalom dokok pi apot ma rat atum neli la inglong arit me kekai pen, inglong arit me kechoche palom sukrai pu kejong idam abangke. Haladak eviction kurilo, eviction asai denglo, ba katharle asai denglo. Jitu department alongle, ko-an ma ladak kedo adon aphai kedo-an ketharle-et nangji abang tharleledet, tharlelelang. Lapen anparta kemanghu meme abangke hala dak khei dhorom pangbar nangne, pangjok nangne pu adim along abang Langpher local a-EM lo. Akehai amen sung-ikdet nangkokpo Madhuram Lekthe. Asangho abang haladak keplak keplek asonsi dak abangke thekdak, theklonglonglo. Setame alangli abangke pulo rat athengno vanglo, nithom an apor nangpitha. Latum kardom kardi nangji murti murjong aron pen, arkli phejosi terek lang pu apor kehang alangli masi rat along suntuk rat athengno alangli arjapdunsi kaningje. Rat aphan alangli lamchak ke-en lapen alangli si adai keche-en. Hala non abangke dhorom alam vangjuilo, khei alam vangjui meme. Alangli abangke labangso a-risk abang adai abang che-en peme nai. Athe haladak akaprek kaprek kardom kardi adhoromo ahem do. Assamese atum kardom kardi anim kirton ahem do. Lapen haladak Muslim atum kachardom adim mosjid do. Lapen Christian atum kachardom adim church ahem do. Lapen haladak Karbi methang sojong Karbi, Karbi atum karkli kaphejo nangji adim Rongker karkli adim ahem do. Seta Madhuram Lekthe alangli abang hala mathadamdedet. Halahai ke dhorom kali, halahai karkli kaphejo adim kali, asonsi mathai ko. Halahai ke patong an abang ke thang alam ave. Seta la mondir humni kipriji ahut abang alangli methang kengkam nangchijor pluk. Rat along alangli kengpak nangchibisi thanang ko alangli si arjap thik. Athe ihum abang ke Bihari atum kardom adim, ihum abang ke Bengali atum kardom adim. Lasi Madhuram EM atangho aphan karju nangji, rat aphan keperi nangji abang ke nangli lapuson abang klemri, je khei charbo dut meme. Dhorom aphan kangvai pen nangli arjapri. Nangli inut songjapo pote nangli haladak nangli EM vek le putangte, methang a-Karbi jitu kardom kardi adim Rongker ta petongri tha. Church ahem ta petongri tha. Ba mosjid ahem ta petongri tha. Kirton Assamese atum kachardom, Assamese atum kachardom vek akirton ahem sitame petongri tha. La kardom kardi ahem an abang ke nithom abang ke apor pitha, latum arong ateng pen pachardom pachardi ra, latum aphan apor pisi nang abang si ningje rap pen nai. Bonta hala mosjid, church, Rongker ahem, kirton ahem, ketong abang ke alangli achehra ave. Seta la Bihari atum kardom adim lapen Bengali atum kardom adim abang ke alangli methang abang si arjap thip thalang. Seta hala amethang hadak kardom vek apujari atum abang ke arni tam kepetong on pu abang ta alangtum klardak alam pilo. Setame nelitum anta hadak dunlo, neli methang methang chingkidunlo, labangso je EM aphan. Alangliphan aman apeng abang ke tangbo nangne pu. Aman apeng pangbo nangne pusi nithom apor elo, nithom abang tame pini abang ke hopta isi ni par tanglo. Irui rui ni par tanglo. Lasi alangliphan abang ke non abang ke alangliphan nongno aning tungte. Seta me nangli lapuson abang ke kengkam nangchijor dunde. Rat akemang along ke. Halalo nelitum pon re lasi prapjin pen haladak kedo-an jitu aron re nelitum kepu abang ke la mondir humni chot kalilang. Haladak irrigation along le along kedo atum do-olang anung are. Halatum abang ke stay order do pu, ya atum ya patta do pu. Irrigation along le aron re pen kedo pu le konat apatta si dak kevang lang. Halabangso abang ta nelitum rat kachingnei. Lasi non nanglitum pherangke amei pen neli isi kachiningri kangtung, so dak pen kachiningri kangtung abang ke, ladak abang ke ingsamjin pen je Madhuram EM ahem ta puthot rat atum dampak pen chingvai dam jokplot pen puthot alangli haladak labangso asai abang ke chepangthirvet abang si keme, athe labangso arit me kechoche abang ke rit nongno chiki choklemno pusi nanglisi labangso me kechoche ajo an ke charhipo pusi nanglisi adai nangchi-endun. Apotsi la me kechoche patalo apa apalom sokre de abang ke nangli charhi serak non. Charhi serak ba pangthai serak oi pu abang si alangliphan sodak pen longle phelang kachisong ahin pen alangliphan sodak pachinidun nangtung abang ke. Lapen thu halapu APHLC tiripi amaiphu J I Kathar IAS retired pen kaningje pon, kevangji Karbi tangte Karbi kachesong along APHLC asong pen ke maduta kachetongdundedetji pu kepachini. Lapen PGR, VGR lapen longle phelang aphuthak kachesong kejapon abangphu Litson Rongphar aphan karbok pon aphuthak sodak pen lamthe kevoi mate kepachini pon pedolo. Anparta kevangji Thangthang niphai 2, 2026 arni, Karbi arat do anta Karbi tangte Karbi pu amen pen bangso Karbi arani Karbi kachingrum amei along nangkachetongdunpetji aphansi pachini pon thu-iklo. Tangte Ingti Sangho pen kaningje aphuthak arju pon ik sinang. Hini abang kejong thu abang ke Karbi Anglong arat aphan kepaklar tun chukangtung lapen nelitum pulo. Labangso longle phelang kachesong abang ke non nelitum sitame song pu abang ke ani pathethedet. Ladak kachesong an ke Karbi longle phelang khei abang jok nangji pusi song do-an, dhorom do-an ta chibikoklo, chibor tekang vetvetlo. Mo apor ahut labangso anbor abang nangkepu lonang. Ta khei aphan mathara, itum ning isi do sinang pu pensi, halabangso along le phelang abang epachesong. Sitame dak manghumeme abangke, Karbi Anglong along political party do, ruling gov lapen opposition party atum. Lasi labangso longle phelang khei, longri longpat lapen khei jok nangji. Bang parok kona keche aso atum abang ilitum Karbi atum arideng. Jitu patta dolor dolor sitame East West a-Karbi Anglong along ke bang parok kona mana aso atum nangcheraipi thiplo, jakong orang pen aron retin ta dobor-idetlo, lapusonsi kadokave Karbi Anglong arat ta theklonglo je PGR, VGR alam tame. PGR, VGR along sitame bang ha Bihar, UP, Bihar pen kevang Bihari atum si nangdothip. Uttar Borbil along sitame, VGR along sitame lake ha Bangladeshi pen kevang a-Bengali, bang huri, ladak ilitum local along, dak ha mentu pen le indigenous atum kali. Ladak kedo barim atum kali. Bangladesh pen kevang Bengali atum, Bangladeshi pina. Lapen ha ladak PGR along kedo, angthin kethekai amat Karbi atum areng kesodun nangve tame, ladak kedo barim atum kali. UP Bihar pen kevang, ha ladak dakai daro, monit kepathi la kadokave keklem, to pen ha ladak kedo un-e nangkekap nangkepachong atum. Pini Karbi Anglong alongsi lapuson ading kepik. Lapusi ha ladak sitame ilitum Karbi Anglong Autonomous Council aphan kachiningri abangke nangtum council ajakong pen eviction klemut. Lapen ladak abangke Sixth Schedule apotsi ilitum tanong ta Karbi Anglong arlo abangke Sixth Schedule aron abangke longle phelang bang akhei aphan pi-un-e apotsi nangtum Sixth Schedule aron chelangra. Lapen ilitum longle aron chelangra. Labangso ateng abangke patta an tame pipedet nangji. Lapen ha ladak an ta kali voter right sitame ingthan nangji lake aron do. Pu akachesong along abangke pini nangkeklang pu abangke hala opposition party a-leader, top leader atum nangsi ha ladak je amuka amen ensi, amuka Lingsong Rongphar, jitu longle phelang akachesong along abangke do-an a-Karbi atum ta dundetri, chingrumdundetri, chesongdetri pu alam nangkeklang abangke manghumen. Lasi alangliphan le pu abangke nanglitum klem sete klemut, klemut pusi ningkan ko-an le opposition tame jitu regional party do nangji pusi Karbi atum ning kechethe, Karbi atum aphan kerai, kerap do nangji pusi alanglitum aphan ning chethe pensi kadokave Karbi atum tame vote ta pibomlo. Sitame pini arni abang alanglitum aning abang achelar tha. Lasi non labangso alongle phelang kachesong abangke non kethurmi a-ove atum, ove kimi atum si labangso ning isi do nangji pusi nelitum sitame ladak kata asong klemvek sitame kata amen ke MA hadak. Neli kaita aphi si kedo. People aphi si do. Ilitum kachingri alongsi do nangji pu alam nangsi, nelitum kachingri alongsi do. Sitame pini arni labangso nangtum pherangke along people si labangso alam ningje nangkok. Lasi alangliphan neli ethe kipu angtung abangke, je Karbi Anglong along political hala senior atum, senior atum pu nangkokpo, jitu sar muchot muchot, buji muchot muchot atum aphan nangpu nangkokpo nonke. Karbi asar alamthe asonsi kopine achai ason ke rai krim rilo. Chai ason rai krim rilo, nangmethang ta klem chethe, bang aphan ta peklem longle, lapuson abangke nonke, non ove kimi kethur atum ke nangkroi krim. Nangmethang ta klem chethe, bang aphan ta peklem longle. Karbi asar alamthe asonsi ne chai le rai krim. Amat amethang ta klem chethe, bang aphan ta peklem longle pu. Non labangso longle phelang kachesong ke Karbi atum jokdet pute, komatlo ale ke? Karbi atum si jokvanji mati. Pini labangso riso ejang atum, jakong kedo atum kethur ahut, pi apotlo? Kachibohong kangtung kali. Hem rit mei kachikai kangtung kali. Nanglitum aphan ningkan hini kethom nangkesongdet pen aphoi aphoi areng keso nanglitum theklongle ma akesar atum he? Karbi Anglong along politician atum hala akesar atum lapuson mane ove kimi atum kachesong tame kopine kemesen akam keklemlo pote kaita jakong kepabok, kaita kipudun tok. Nanglitum ke keklem nangji abang ke, keklem nangtum melo, Lithong Rongphar ason thot non bang pharo, ove kimi atum thurtha, chirapdun tha pu abang si, alanglitum abang ningje nai. Seta pini, labangso along abang ke, neli ke Lithong Rongphar aphan ke support ada pu abang kali. Lithong Rongphar komatlo. Lithong Rongphar komatlo, alangli ta inut Karbi lo, Karbi aphan jaji pulo, mepik klemdunpo. Chirap nangpo, alangli methang jongjong aphan keklem kali. Karbi Anglong along le phelang. Nelitum setame pu Bokajan anak ke bang parok akhei si nang-ong nanglo, nelitum ke 40% vet. Chohaidun un-e dak do. Lapusi labangso kachisong East West a-Karbi kachingrum ahut ke chisong pemelo nang. Methang akhei, methang longri, methang a-right abang kachi-ot chilong nangji pu alam nangsi kachisong. Pini Litsong Rongphar aphan akekroi pen le kachisong kali lake. Lasi alangliphan penang an allegation kepabon ta do. Mane bang alangliphan gari namdet, tangka namdet pen pu. Isi matha lote alangli gari motor kenam alang hala ke personal. Personal pen hala rat along van nangne. Athe alanglitum ke isi politician ba isi political party pina. Lasi neli pu abang ke non labangso alangliphan, alangtum aphan kevoi nangkok abang lahelo. Tarik 2, non nangkeleji tarik 2 along labangso longle phelang akachisong rat achongmaipi pemanji pulo je, Nijang Karbi Anglong along, la Phelangpi along, labangso amei along dun-ikdet rik pu alam abang angho pen chonplot. Pulo tangte longle phelang chisong ri, longle phelang ke parok kona mana Bihari Bengali atum pedobom nang, hala lo mati. Lasi dak abang alanglitum lam kaningje abang abang ke, matha peme nangji pulo. Dak abang ke ningduk peme. Nangtum aphan itum ke political alam si vanve. Mesen lo pulo tangte nelitum non ke political party aphan le nangkelang kali, rat atum ke non ke. Party aphan amuka Congress aphan si ning kedok, amuka ASDC aphan si ning kedok, amuka atum ke Sipai Dal aphan si ning kedok, amuka atum ke APHLC aphan si ning kedok, komane atum ke BJP aphan si ning kedok, party aphan le ning nangkedok kali. Leadership aphan si non ke, monit atum nangkejok. Hala abang chechini nai. Netum a-party, netum APHLC atum an kedun longle pu abang ke, alangli ke rat ahemphu kali mati majok ta di. Rat ahemphu komatlo kachikip abang ke. Nangthekser abang seta bulpik mati lake. Karbi Anglong along labangso atum abang nangjavari. Riso ejang atum ta kethek do. Akethek ahormu peklem nang. Bidi suri nangpidun non. Kaita nelitum abang ke longle phelang along kachisong ke kachiningri. Netum ke kethek atum kali ti. Seme keklemji, ning kepung dokok pusi keklemlo. Non pini neli kaningje ra ta, neli kethek-o abang kali. Neli ke neli methang masi neli ke chipu dak chijong dai. Sitame labangso Karbi Anglong longle phelang khei aphan abang ke neli thekthe abang sitame neli people kaningje neli, a-right kelong neli ta vote tak kedo dak. Nangli leadership abang ta nangli ta vote tak raji, neli ta vote tak raji. Halabangso equality alam kachimatha pensi pini neli lamthe sitame kaningjelo. Lapusi political party do-an aphan ta chiningrilo, political kepathe pen, kaita me puelo political alam kepathe pen, dhormo alam kevan pen, khei nangthak ri pu. Pini, council atum le arju, nang-arju pa, daprang asonte, lapuson chisong jokloji aphanlo. Pi parem vek nangji pusi, ingho pen alam si bar vek nangji pu. Ante pini council kachari yang ma atumlo. Pini organization a-leader ma, CEM kecho. Komane, KSA pen tong, KSA pen tong hala, MP keman ma. Komane hala MLA, Howraghat MLA keman ke komane KSYC asong pen ma. Pini CEM kecho ke komane kaprek a-party asong pen ma. Lake BJP a-party pen si EM CEM kemanlo mati. Ante komat aphan non rat atum kachisong ke. BJP aphanlo mati. Te si ahokpet abang ke neli, alamthe dinglen setame asapso isi keni do mang lahelo. Political party atum la-an lo je, non abangke ilitum abangke rat atum abangke thek atum do de, rat atum along kethek ave pu abangke puri. Nelitum ke, neli si kethek thek-ong. Rat atum ke karju atum ke thekpik. Kethekser thekser atum do. Apotsi non abangke rat aphan langrem ri, aber nangbiri. Non ke sentiment thetan. Lake puja de abangke non ke political party atum aphan lapuson jongsi pini pute ilitum BJP pusi aphan si ingtonvek nangji pu. Pute alanglitum abang non ke grammar abang charli nangkokpo. Noun lapen pronoun abang alangtum charli nangkokpo. Noun kepu abangke amen lo. Pronoun abangke ilitum ke indirect lo. Pulo tangte nelitum ta kachisong ke, non ke, Karbi Anglong along le phelang kachisong ke, council aphan si kachisong mati, council ma lo keja ke. BJP atum lo. Muthe nelitum abangke, amuka Amarsing Tisso ke pupedet lo, seta MP pusi pulo, MP ma lo kecho ke. Pangbar alam. CEM pulo, Karbi Anglong CEM pulo. Seta pronoun si nelitum pulo. Ta, noun lo pute alangliphan ke amen parnu nangkokpo. Amuka Doctor Tuliram Ronghang. Pronoun lo. Pronoun pen noun lo ke, nelitum ta halabangso amen, a mentality do mati. Lasi rat aphan nangpamanghuri, lasi solangdo Karbi arat aphan kachiningri abangke political atum jitu akaprek, jitu longle phelang kachisong along. Amuka Litsong Rongphar je hala. Nelitum ke matha thuthe, thekte vanthutha, hum pharo ta vanthutha, Karbi ariso ejang atum chinam thutha. Gari motor ta vanthati. Chipaplang hati anutin nutin ta hem ta hum thomphli, long thomphli ahem ta kimthati. Karbi atum ta. Mane agari second hand kerang, lasi mek tok phrong. Political atum hala mek kebi nangji ke aron ta kali. Therak meme mati. Halahai pensi non rat nangkekhangdun. Je tarik 2 labangso rat chongmaipi along abangke dun nangne, dunri pu kipu. Labangsi Karbi Anglong arat aphan kachiningri abangke, ilitum longle phelang aphansi kachisong, longle phelang khei aphan chimathara, ilitum tarik 2 abangke ningthelo, arong tin, a constituency tin, sitame ilitum kachi-oiplang, kachi-oitut. Meso muchit ason thakthak, ilitum kachelang athok dojot Karbi atum methang tame chemang huset, me kriklo set lapuson arat kachitoi aphansi neli ahin pen chiningri ingtung. Lahelo kardom. Tangte pini adap abirta abangke kangton-iklo, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.